I've never received anything as Mr. Agriti is stating, and as it is reflected on my affidavit, this has not happened. uNkosikazi Nomvula Mokonyane uphike wema ngomlenze omnye izolo kwizityholo atyatye kwazona ngumnumzana Angelo Agrisi. Lo ka-Agrisi waxelela le komishoni kaJaji Zondo nephanda ngokubanjwa karhulumente ngobhongwana ukuba unkosikazi Mokonyane wayefumana izipho kwinkampani yakwaBusasa yaye wayefunjathiswa isiqamali esi-50,000 rand rhoqo ngenyanga. Kunamnawe ke unkosikazi Mokonyane uthetha le umnumzana Agrisi athethe leya. What she still is struggling to articulate is why exactly would a random person, in her view, like Agrisi, go through the list of 50 million South Africans and then decide to specifically pick on her. So it's still unclear to us, well, if you're saying none of these things have happened, just talk us through the process of why you would think that he would specifically just target you. Ukuza kudika ngoku ibalelwa kwi-700 million rand imali esele ichithwe kule komishoni kaJaji Zondo yaye ziyabethana izimvo zoluntu ngomsebenzi wale komishoni. 700 billion rand is not a small number, and this is an ongoing bill. And I think if somebody could say, let us put a stop to it now and see what the value of the first 700 million rand has been, is anyone prosecutable, has any part of the commission's term of reference been finalized, I think we will get the answer that pisses off people more than satisfies them about the merits of this commission. Isaqhuba ke le komishoni kaJaji Zondo yaye busabuninzi ubungqina obulindelekileyo. Abemi beli bajonge ngabomvu benethemba lokuba ekugqibeleni umsebenzi wale komishoni uza kuzala amathokazi.